Masapen in, aum talou, Nao Seigunlal Misao. Ama um ta hijongle kajana kahin pen ahi. Chuteng le, a insung mi, apa ahin, anu ahin, hempina TSA, Thadou Student Association, General Headquarter le Sadar Hills Tohkhompi Branch ho jousen jong hung hempina thuthot kahin nei uvin ahi. Khotol haosapu ahin, lhang sunga kiloikhomna jat chom chom a lamkai ho ahin, haosa upa ahiuvin, apipen a Motbung kho mipite ho jouse jong tuni nikhon ikimuto thei jeh uvin kajana kahin phongdoh in ahi. Leiset na hi khatvei cheh hung kipeng ahin, thi hi kibat soh kei ahin, kithi soh kei ding ahin. Chule leiset ichennauva hin ijakai hi jat chom, jat chom chom cheh a thil um ahin. Thil ho hi thi vang hi kithi soh kei ahi, hijongle thi dan tamtah um ahi. Hiche het diu katahsan ahi. Gari accident a thi loi akium in, min atha chema sut loi akium in, ahilou ahile achangseh a gari a kitang lha thi loi akium in, ahilou le ateh tah jeh a alei hinkho thi loi akium in, ahilou ahile heart attack, dammona jat chom, dammona jong simseng ahitapoi, thina jat chom cheh. Hitobang chun eiho pu le pa khanga kona thi dan jat chom chom dungjuia jong treatment kivui dan jat chom chom ikoi kit uvin. Tuni nikho hin deium lou tah in, murder case ti ding tan tin, him le thal a kisuto a, kikap a, kikap lih a, ikhosung tah uva thina tobang khat hi ginchat phah lou le lamdang tah in ito uvin, inaopa chung uva tuin ahinkho bei tan. Iponauvin, abana ipi bol ding ham, ipi lo ding ham ti jong um thei lou khop ma, amit a kit chun bol thei nei louvin idel lut uvin. Adam ding idei vang dam la adam thei tapon. Abana ipi lah ding, ipi ti che ding ti jong um thei lou khop ma, VA ho hin, chuteng le insung mi ho hin i um uvin. Tuni nikhon achaina khat sem thei dinga i um uva, alung i koidoh thei ding dinmun a i um u ahi. Pathen in phatthei eiboh jal le Pathen ngailutna i don jal u ahi ti hi tuni nikho a hung kikhom mipi ho koma kaga phondoh ahin tin. Thil ho hi emotional ihi jeh u hin eiho hin decision tamtah i lauvin, thil tamtah i sei jeh uvin, reality toh akitoh thei hin thil hi tamtah hin akiseidoh thei pon. Government le kivaihopna jong administration ho tam behseh tan aboi in. Athingnoi langa sei dinga Government of Kukiland, Government of Zalengam, State Government a sei dinga Government of Manipur, a Village Authority a sei dinga Village Authority Administration, a CSO a sei dinga a Student Union, a Youth Union, a Women Union, tamtah government tamtah um tan. A district a sei kit dinga District Administration, DC, SP, na, hilou a, kivaihopna hi tam val tan hile, koi government pen hi lah ding ham ti hi akihe thei ji pon. Ipi chu hile, achaina chu kingap nau chu Government of Manipur, Indian country khat hina dola, sovereign independent country khat hina dola, India government noiya, Union of States, Manipur State Government noiya, dan le mol hoa i chuh thotho jiu ahi. Hiche hi i manghil jiu in eiho hin. Athi amang a um ahile, customary dungjuiya thutanna phat chu aum tho nan, haosa upa alepna jong chu aum nan, ahivangin ultimately achaina pa hi ipi a i kingap uvam itile, Indian Penal Code, IPC dungjuiya hi kikingam ji thotho ahi. Hichun avetsah chu ipi ham itile, Indian government noiya, Manipur government, state government hoa chu kikingam thotho ji ahi. Hiche hi, hiche kivaihopna sunga um kahi ti hi i hetnau hi lhasam abang ji kasan. I lungphul man uva hin ipi ipi ham hi i sei jiuvin. Tuni nikhon, hiti chun state government athi long phodoh dinga chun procedure tamtah angai ahi, number one. Forensic science lab ho, police team ho chu hung lou ahile, mihem khat thi long chu kimo phoh thei lou. Hita chu kiphoh le India a kivaihom nau toh kilhon a human rights violation ta chu. Hichu ngai masapen ahi. Naopa hung thi thi chun FSL, Forensic Science Lab ho chu akikou ve. Jan ahitai tin ahung vo kit pouve na. Ale, koi hi hetlou jeh uva chu, a police ho chu mopoh jong chu hithei lou jeh a chu. Pung 8 makhai a pat a pung 1, jan pung 1 lang chan i ngau ahi. Kivaihomna khat na chu, thudih i hetthei lou jeh uva, eiho government of, jat jat na in chu kasei, government tamtah kasei ho chu. Government of Zalengam, Government of Kukiland kiti ho chun ahin boipi thei thei lou talou chu. Ahilou ahile, Government of CSOs tamtah, District Administration, Mohammed Bung VA chun kachai thei thei lou hilou phat na chu, i kingap nau government chun ipi ahin bol ham ti chu take up chu kinga ahi. Hiti chun, hoitah in akim avel ho jouse chu lab forensic ho chun ahin bol dungjui uva mo ngai pouvin. Mo nga kipoh toh kilhon a, nature of death, cause of death, ipi jeh a ipi ti thi, athi dan chu bullet ijat ipi atahsa chung ipi um ham ti examine bol ding chun postmortem kibol in kikoi tan. Hiti chun, ginchat phah lou le unexpectedly, thi khat chunga politics kichen tabang dan thim a chun, ngohna dihlou tah khat, accusation dihlou tah khat ahung um tah jeh chun, koima kilunglhai poi. Lunglhai lou vetsahna chun eiho chun tuni nikhon Mr. X, Mr. Y chu kiman jongle, court na chu inaopa u athipa khel a dinga kei hi sahi kahi mong mong e, tia court na che ngai a, trial hung che phat teng le chun tua jong athi hi koi ham kiman doh jongle, ama hi drugs jeh a thi poi ti hi ading ding hi, athipa khel a ding ding hi. Kaga vet nai le evidence ding kaga khol jongle ha kasah nalai hi. Ahi tia kingoh nei pon. Athi khat toh, ahing khat chu koi joh hin ajo ding ham ti hi kagel jing hile. Kei jong kapohnat ahi chu chu. Thil dang a chun akhoh pon, abeitai khoh pon, ahivangin. Athi khat toh ahing khat. Mi tha jou a inop nop kingoh khum jing a justify kibol got jing pa chu. Kagel a hile kapohnat ahi. Hiti hi jeh chun, chuvang hi pum ding adih mong mong poi. Ti hi kagel jeh chun. Aloi le pai hon nang nagel jeh u chun. Insung miten jong. Anu, apa, a family jingson janson ding ahithei ahile. Achapa um ta hih jongle. Humanitarian ground a abol thei kha le ti demand nahin bol jeh u chun. Keihon jong kagel kit uvin. Ka position jouse chu all angle chu kimangcha a. Thingnoi in atha, bullet na thi, or bomb blast a thi hon jong. Ahile mob in atha ti hon jong, koiman compassionate appointment hi amu jong chu. Motbung khomun a hon mi tamtah hi, nalak koma akithat ne, ati thu tamtah hi kija jing hi chu ho jong hin. Chapang kum 15, 20, 21 ti ho hin. Koima hi, laiya, very recently nikum la dunga, Saikul lang ho khat. Akivo in, akivo li in, lei, nalak koma akidalhan kipai mang in. Ti kakimudoh chu sun chang lai ta, chu ho jong khu. Anu apa genthei tah hi ma, compassionate appointment pa hi. Government amopi lou, thi jouse kipe hi poi. Hijongle humanity ground a chu keihon jong, nei ngan sil toh keihon a level best a try kabol uva. Ama um ta hih jongle, anu apa ven jingson janson beh a kivahna thei ding anei kha le tia chu. Kham khat beh chu deldoh piu te ti chu. Kabol thei chan kabol u hin, ajeh chu ama lung hung kikoidoh hen lang le, nikhat cha jongle, anu apa gave kol ding, kajo lou ding ti kihet u hin, aphat sunga chu, maximum a chu, optimum level a chu, ipi kabol ibol thei uvem tia chu bol kahiuvin. Government lungsetna jal a chun alungman dinga keihon lakh 5 kaga thum jong ahipoi. Ichapau naopau, Indian resident, Manipur resident, Motbung citizen khat hina jal a chun athi galna in government in rules asemsa dungjuia chun lakh 5 chu kipe thei e, lakh 10 napeh u vang hithei poi ti chu government in asei e. Hijeh chun alungman dinga kaga kilheh u ahipoi, keihon kathasah uva, lakh 5 kaga kilah uva chai te kati jong ahipoi chi hi. Mipi hon tuni nikhon, tunung tuma jongle thi dan jat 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 jat, itobanga thi jong um be be thei, ho kah jong um thei. Thil tamtah ahi jeh chun ihetthem diu kadeisah jeh a chu kahung dingdoh ahi. Ajeh chu chutobang hung soh tengle, alhanga um a CSOs ho, pressure group lah a sangpen, a student union ho mama chu ima tumsah kit thotho diu ahi jeh a chu. Guarantee mong mong kipe thei poi, hitobanga hi kikoima kiti talou ding kiti theilou ahi jeh a chu. Thi ni man ni jongle, kahung lhai u, kahung boipiu toh kilhona chu, themcha khat mipi koma chu sharing kibol loule ahithei poi ti vetsahna chu, chance kahin lah uva, tuni nikho a keihon jong mipi hilthemna dinga chu kahin lah u ahi. Asot tai tin neichimpi hiuvin lang. Case tamtah, double murder case, adang adang, ami kihe kiman lou tamtah um lai, eilah mi hi vanga. Ahilou ahile, compassionate appointment kapeh ding tia kipe lou, kidon lou tamtah um e. Ahilou le, vadung in alhoh a, ex gratia mu lou tamtah um e. Ahilou le, mei in ahal a, anu apa, acha, ucha thum le li mei in ahal a, thi jong kium a. Thi dan jat chom chom kasei dan pa chu tuni nikho ahi. JAC le TSA nei ngansiu nau toh kilhona kihon u, nangho aspiration ahilou ahile, nangho deidan pa ahilou le, insung mi a dinga thina vangsetna hijongle, ahi ding khat kabol doh kha lou diu ham ti kagel dan pau, serious tah le committed tah kapan dan pau thu chu, hiche ve jing puma chu, lhai kahi dan pau chu, kaga highlight nom jeh a chu kahin sei ahi. Tuni nikhon gamvaipo Chief Minister Pu N Biren Singh eilungset uvin, eingailu uvin, athi kahet het in kasei in, angang machabu karmaina hatpa yapre ne tumaina, chapang chu ipi ti lei ta chu kithat thei ding ham tin concern ahin bol e. Kahung in kahung lhaisuh in, kaven ahile, upai um tapon. SP pa ka phone in ahile, forensic hon chu avai gei tan ahung go poi tin, tichun, SP pa chu ka phone in ka OC pa um e tin, ka kisem tu jeng uvin, SP pa nahung lhah lou ahile, ngacha boi thei ponte, forensic hon chu nahung lou lei thei poi kiti hi chu. Right from the very incident, 8:40 a incident kihe, soh hijongle 9:30 vel a kihetna kona chu pei thei thei a hung kipei a. Chief Minister pan proactive role la jeh a SP pa hin forensic line science lab ho hin ahin sol jeh a chu procedure ho chu hung che thei hin. Ajing a jong kiphin uvin, road block ibol uvin, khopoi, pressure ipe uve. Sunday ni hi vangin jong eiho a dinga chun akot ahong kit in kache uvin, anom in, assurance um tah jeh chun lampi chu ihong doh uve. Ale hiti chun ajing jong kache kit uvin, che ding kati chan uva chu okay, kathum chan uva chu okay ahi. Ajao hon het diu ahin. Insung mi hon evidence witness ahin. Hiti chun akidemand jouse tugei eipe uvin. Akapnu, akappa chet, ahung thatpa chet chu kimat lou vanga mastermind hi Nepal a kisel ham, Bangladesh a kisel ham ahilou ahile, hoilai a kona hung dem ti khol angai tah jeh a chu Manipur Police seh seh bol thei thil ahi talou ding jeh chun Central Agency NIA chu ipeh lou le ahithei poi kiti jeh chun Chief Minister pan jong receptive tah gel in DGP pa, Pu Doungel akou in, ana um in, ipi doh diu hitin pet pet a decision alan. Akisei kalval set set na hon eipe uvin. Ex gratia jong chu police report, FIR report, ipi ham, postmortem report, pi thot kit ding, pi process chu hiti chu jing DC na thot ti ho. Ahi ti chun tuni la thei dinga arrange bolpeh tang ole adjust ding atin. Langphat timing kalap thei lou ding jeh a chu kahin mo dalha hin, jole SPDC ho hung in tin, naopau galna dinga state government in ex gratia la ngai peh diu hi ti jong chu, jole hung thah tauvin tin tuni mama hung lhung in tin. Compassionate appointment ama next of kin toh chun kitoh penpen ding, hiche jong kasei chen kit lou le, jole vannoi pumpi ning oimo kit diu hin. Oimo na ngen ngen ama thah hin. Anu hi kum 55 hitan, S bar hitai. Na, hoitah ngai ho chong kasei chen lou le. Jole DSA hon aboipi pi uvin, ahilou lou api uvin, abol uvin nati kit diu, dihlou ding chong. S bar hita jin, daily wages sweeper ho, casual worker kiti ta chu na, nikho thah kilo tabang a 160 ham 200 ham khat na, sweeper a ho bou bou hap thei ding dinmun a um tan. Chuti jeh chun long lasting jep dinga eligible next of kin ti chu koi lah, palen chate lah a koi pen chu fit nam ti pa joh chu Home Department a fire, ahilou le police, telecom, na, jat jat um in hiche ho lah a appropriate ama degree toh kitoh pen a chu hoiche LDC pha ham, office assistant pha ham, hoiche pen pha ham ti akitoh pen pen chu Home Department in identify in bol a, compassionate appointment kiti lungset vang a appointment kiti pau chu ahin happi ding ahin. Hiche a chun anu a sanga chun regular ga jep ma, palen chate khat chu kikoi thei le phante ti chu agel in, kei sei pon, TSA sei pon, JAC sei pon, hiche khonung teng le kham ahin mu jou phat le bol lou lou ding ana bol uvin, tua hiti tin nami ti thei lou ding uva chu. Hiche haosa inpipu presence a mo, insung ki decide uva, koi phasa pen pen chu ape diuvin, hiche process vang chu lha ni lha thum chu lut ding ahin, amaho insung thu a koi tau tin, hiche chu keiho ka involve pouve, kabol thei sun chu next of kin chu koi pen na dinga chu anu apa genthei tah a um pa, achate, achapan dalha tou jongle, lungleng vai tah a um ta jongle, genthei hahsa tah a, inchen louchen a manage nau hi themkhat akithopi thei kha le kabol thei tia chu hiche chan chu kahin boldoh piu ahi. Tuni nikhon Francis Ngajok pa kiti minister phao tah Congress phat lai in achanu ngaitah Lungngilai Elizabeth kiti athin. Let's say Kuki kiti khat in atha ahi tivin court in 20 years jouva convict alhahsah in lifetime imprisonment. Tuni nikhon Naga ho sese kithouvin let's say in chu aga bulu dih pouve. Judiciary hin ama own course phat khat ala ahin, hiche hi eiho nga jong chi pon, eiho dei chun pet pet hin kiman hen lang, phasin kikhai hen lang, kithat toh jing lang le justice dan a igel u hin, eiho gel chu hiche chu ahi vang chun Pathen lungdei bang le ahilou ahile eiho dei bang bang chun thil chu ache jou dei pon. Apoh dan them u hitin, aheitoh dan them u hitin, apom dan them u hitin, thil hung lhun toh dungjuia knee jerk reaction ti chu keng kithin man a mo chen chen ahile um chan ti tabang reaction ho ibol pou tin, haosa upa ho le kivaihomna a lamkai ama tum dinga igon hovin apha ti dungjuia hi ahin sei dungjui hin cheu hitin, nikhat ni kihou chai ta a, insung mi kahi ti jeh a, ivui kit talou diu ahi tia thu kiphong chai jou nunga jong, eiho le eiho lampi pam po a ikitin to ti ho tabang ho chu, hiche ho tabang ibol jou mo le chun dihlou ding ahi. Leilon a, Naga ho Konsakhul hon Leilon te aga attack u chu jan a, ju le sa kham jou nunga bol hilou pi, sun a bol u chu. Chassad chu Kamjong ten ahal u chu, Naga ten ahal u chu, jan a, aju kham jeh uva bol hilou pi, sun a bol u chu. Mi hansan dan toh eiho hansan dan hi compare ibol u ngai. Na, ihansan le hansan kitup chan a hansan ding ahi. Chi, hitia hi kivaihop sot nauva ahile chu, amangthah ding, avaitham ding hiu hitai. Ipohnat jeh u chun, mipi sentiment kihet them jeh chun, along vang hi, lou le ai joh le ne ahi jeh a thi ding kinom poi ti chu. Minung tamtah a kon aum jeh chun, haosapu le, inpipu le, JAC hon, TSA hon kigel in long kipu lou ding ahi ti. Keima tah jong kasei chu la chu chu, houin mai tah hin, video namu diu ahin. Kila lou ding ahi kiti jou nunga, eiho le eiho kitin u ti ho tabang chu. Very barbaric act ahi na. Hijeh chun minu mipa te hon, icha naoteu chu hotabang a jao kha jongle, ihil them u ngai e. Ihansan u le, sun a hansan ding, Kitup chetna lamkai hon, tun mi vo taute, tun mi ting taute, tun hiche bol taute, ahin ti dungjuia khu, decorum neitah, dan ngaina banga khu na. Hiche banga khu ibol lou uva ahile, eiho ga kitom maimai a leiset che ding ahipon, government tamtah aumin, hijongle government lah a athu che pen chu state government, central government. Na, hiche pa chu hijeh a, ikingap nau, Alpha le Omega state na ikivaihop nau chu hiche hijeh a chu, tunung tuban le, chingthei te ti jong chu kei side a appeal themkhat kaga bol be ahin. Ahi tilou va ahile ima thah teitei diu ahitai. Hijeh chun tunung tuma le itobang thina hi um da hen, igamsung uva um da hen ti jong chu avel a kaga sei kit in tin. CSO kihi jeh in hitobang tamtah hi, Chandel, Tengnoupal, Sugnu, Churachandpur, Jiribam, lang hoilang lang kidil in handle hung kibol in, hiche apatna le achaina ding jong ahipon. Experience tamtah hung kinei jeh a chu tunung tuban le hitobang hi avel a so da hen lang, dei jong kidei pon, um um da hen lang. Akina kinin National Investigating Agency, NIA kiti, Central Government in state ho jouse le country chom a mi kisel jongle matna thei ding tha nei jeh a chu NIA pe u ahin na, eiho state police ho chu athepmo jeh uva, ima kholdoh lou jeh uva chu ahipon. Chuchu themkhat nahethem u hitin, ahilou ahile, Chief Minister pa le state government hon, mithi chu, athat chu ahet jeh uva, asel nom jeh uva, mi chu pehdoh hi kiti ahi jongle, ihet lou lou sei hi jeh un tahsan pou te ti jong tuni nikho a kaga sei kit nom in tin. Imphal langa Meitei ho mat ding hile, district police in, Kangpokpi chu khel ding phat na permission na gala ngai ahi. Gache a, gamo che a, hina gache thei lou. Thil tamtah investigation a hi technicalities tamtah involve ahi jeh a chu neutral agency khat in NIA chun eipeh u kiti hi. Baitah kibol ahipoi, state cabinet decision kila a, hin kibol ahin na. Eihon CM pa nop jeh a mo bol jong chu hithei pon. Formality tamtah um ding ahi jeh chun. Thina manna chung hijongle, vangphatna tamtah idong uve. Hiche ho hi ihet lou uva ahile chun phunnoina a iding diu ahi jeh chun, hiche bol pou te tiu hi tuni nikho a, avel a kaga sei ahin, naopa um ta hijongle, TSA hon jong, lunghempina vel vel in kahin phong uvin, tunung tuban le, hitobang hi society a tolerate ibol lou diu, ileikai sung u le igam sung uva hung tobang isohsah lou diu. Hitobang hung soh ding ihet ni jongle prevent bol dinga pan ila diu. Thuguh ihet nauva jongle isei diu. Hiche tobang hi khosung kivaihomna dang dang pan thah beh a ila diu. Kei chunga hung chu thei, koi koi chunga hung chu thei hijeh a hi. Local mi kiti momo hitobang clue he um a hitobang kibol gu hiche pa ki target ni kiti um a jongle report kibol chet chet diu, kihetmosah lou ding. Ti hi tuni nikho a, avel a appeal kaga bol kit nom in tin. Sei hinglel tamtah um in. Alim hi jongle, tunin, kakipah in. Nangho jousen neitosot jal u le, government in eitahsan jal uva chu, tuni nikho a hi i demand jouse u chu bulhing ngai hin, gangthei pen in, JAC ho jong chun le, TSA jong chu pan kila ding ahi, akingai tai, full stop kinam ahipoi. Athat chet chu koi hia, chuteng le koi mastermind hina hung kibol a. Ipi jeh pen chet ham ti hi jani ken Chief Minister pa koma kasei in, haosapu nang het ding hin. Hinge athi tai po tapoi. Ahivangin ipi jeh ham ti hi, ipi conspiracy jeh a hiche chapang innocent kithat ham ti hi ikholdoh lou uva ahile, aban aban ban a um ding. Tha nom nom a kithat jou phat le, inom nom ngoh khum kiti hi, hiche gam mipi dinga secure tapoi, law and order problem aum tai. Hiche hi jeh chun, ajeh vang iholdoh teitei diu hi, khuti lou uva ahile, kalung adam thei lou ding ti chu, sei jong kisei in, hiche jeh a chu, hatjet, investigation hatjet, police ho chu sonmo neo hipon, NIA chu eipeh doh piu hi ti jong chu, kahin seidoh toh kilhon a, keihon jong pursue kabol jing diu hi. Hiche case a hi mi hung kimat doh a, bolchet a kihetna, law court in conviction apeh tokah chu, a JAC ho chu koi chom pon, Motbung khomi le atamjo ngen kihi jeh chun, pan kala jom jing diu hi ti jong chu kaga seidoh hin tin, kadeisah val jeh a chu kasei khel tamtah jong hung um ding ahin, nei ngaidam uvin lang ti jong chu ngaidam kahin thum ahin. Tohkhompi TSA lamkai hon, inaopau, jabolna in, chuteng le ngailut vetsahna in, ama um tahih jongle, tumpon khat kakhu uving katin, tuni chan a nei kithopina jal uva, Nangho thalheng a hi, nangho hatna vanga, nangho kisonpina a bou hi, nangho representative hina a bou hi chal kahi ve ti hi kahin phondoh nop lona kipa thu kahin sei hin. Bol toh sunga chu seikhel bolkhel jong le nei ngaidam in ti jong chu kaga phon. Chule khat kasei hai khat um kit e. A last dinga, TSA chun in between a chu ama, inaopau case chungchang a hi withdraw ana kibol ahi. Ipi jeh inem itile thil ahi theilou tamtah aum phat na chu withdraw kibol ahin. Molbung Village Authority toh vel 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 in several round a kihouvin. Hitichun amahon jong thil tamtah suhtoh ding, boltoh ding um thei toh kilhon a chu hiche accept kibol thei ponte, ahuti lou ahile thil tamtah asunga ase thei, abal thei chu kihet thim, tumona um thei ding ti jeh uva chu TSA mama chun Molbung Village Authority ho taonau chu themkhat na ki accept kit na jan hi mama chu Chief Minister pa anga chu kiche hin, hita chu achaina khat hung kisem thei hi ti jong chu kaga sei hin tin. Apha ding dei behseh jeh a, keihon inaopau le a insung mite din chu gel lou dan a, ahilou le ipi ti ding ham, ngaisah lou jeh a chu kabol ahipon, hilanga mi tam jeh a, thu tam, thutan vaihom tam behseh jeh a chu ipi pen a chu iti chal ding ham ti um thei lou jeh a chu, hiche technicalities aboi jeh a chu ana kibol thu ahin. Hiche kah chu aboi imacha um pon, imacha bal um pon, ima jouse chu akisutoh soh kei ti jong chu avel a kaga phondoh kit in tin. Achaina nabonchau chunga appreciate kahin bol in, TSA le JC in sei jou lou kipa thu kahin sei in, inaopau in jong agangthei pen in thudih justice ipi pau chu hin mu teitei hen ti chu kahin phondoh in tin, kasei khel um le nei ngaidam uvo.